Same, so mi a talk to one girl the other day, seen? Yeah. And I don't remember where the conversation went go to. And it's like mi seh to her, seh, oh, she said to mi seh her heart is beating fast, right? So mi seh, come let mi touch it and see if a true, right? And she said to mi seh, oh, but I'm sorry, I have a man. So mi seh to her, seh, yeah, but your man don't know seh mi nah see nothing. Yuh see weh mi a seh? Hey? So if she mek mi feel the heart, a nuh see mi see fi feel it. Hey? I say, man, mi just a feel the heart. Yeah. Exactly. Exactly. This it big though. All right. Even if she decide seh she waan give mi all piece too, mi nah see fi get it. Hey? Like, think about it. Mi nah see fi get it. That's not how it works. That's not how it works. Well, in enough people mind, a so it work. Yeah, man. Mi never say a thing. Ah, in enough people mind, a so it work. They don't think. Dem don't think mi operate normally. Yeah. Yuh see weh mi a seh? And then I use it to my advantage.